mós ema ko'alia liu de'it, mas daudaun ne'e seidauk iha solusaun ruma. Oh, ne'e, e por um lado sira iha razaun, mas por outro lado razaun la iha karik, ne'e? Tanba ita iha orsamentu do Estadu ke ita tenke halo implementa liuliu orsamentu la'o, ne'e? Ne'ebé atividades la'o, naturalmente, ne'e hanesan ita futeból karik, ne'e time ida ke 11 ba neen de'it, la kompletu, ne'e? Ita-nia jogu mós iha difikuldades, ne'e? Entaun governu iha difikuldades kuandu la kompletu. Mas atividade la'o hela. Se ita-boot sira kompara 2019 ho 2018, 2018 ho 2017, ne'e la'o. Ne'e kompletamente iha mudansa, ita-boot sira haree projesaun agora, kresimentu ba 2019 ne'e 5,1%. Ne'e? Ita iha 2017, 18 ne'e iha resesaun, 3,5%. Entaun, dehan la atividade la la'o ne'e tanba sá? Ne'e la'o, la'o di'ak. Bom, ha'u hein ko'alia hela ho Prezidente da Repúblika, dala ruma dalan la iha, ita bá fali eleisoens de'it karik. La hatene, mas ba ha'u-nian, ha'u husu para Parlamentu Nasionál kontinua servisu hanesan baibain. Governu halo esforsu para atividade la'o ne'e, la loos. Ha'u hanoin la loos, la loos, ha'u hanoin la loos. La loos tanba sira ne'ebé seidauk toma pose ne'e, sira ne'ebé agora iha ne'e sira halo interinamente para halo dezenvolve atividade. Uma vez ke kuandu aban iha kompletu, naturalmente ida ne'e asume funsoens ne'e. Ha'u hanoin se ita hotu hakarak bá eleisaun, ha'u mós apoia eleisaun. Se ita hotu hakarak apoia bá eleisaun, ita bele bá fali eleisaun, la iha problema. Ba ha'u di'ak de'it. Bá eleisaun mós bele. Ya.